بسم الله. باش نبدو كوريكسيون اكزرسيس بروبابيليتي. نحط هنا كوريكسيون. نبدو première question. Première question, quelle est la probabilité d'obtenir 5 fleurs en plantant 5 bulbes؟ باهي نعملو شيما صغير ساعة نوضحو بيه. عندنا البوفوار، يعني نحطو الرسم تاعنا هذا يا خويا الرسم تاعنا بوفوار جيرميناتيف. هنا بوفوار جيرميناتيف. باهي البوفوار هذيا نوضحوها شوي. عندنا دو فلاش لهنا. اش ثما في الدو فلاش هذونا؟ ثما probabilité d'avoir une fleur. هنا probabilité d'avoir une fleur. Avoir une fleur. Probabilité d'avoir une fleur 4/5. بطبيعة الحال العكس نتاعها probabilité de ne pas avoir une fleur. لهنا نفس الفراز لكن ne pas avoir une fleur. بطبيعة الحال مادام عندنا 4/5 معناها اوتوماتيكومون الاخرى مش تولي 1/5. دونك البروبابيليتي دافوار هي 4/5. ne pas avoir une fleur هي 1/5. به نزيد نمشو عندنا كارو اخر طول هنا. شنو اللي فيه هذا؟ ناتور دي جين. ناتور دي جين. وعندنا 3 فلاش نوضحوهم. اش عندنا هنا؟ عندنا ان دومي هذه تخص روج. وعندنا 1/10 هذه تخص بلون. وعندنا 2/5 هذه جون. معناها لهنا عندكش حتى اشكاليه باش نتحصلوا جون ثم 2/5 بلون 1/10. كي تسمع كلمه روج معناها 1 دومي. فوالا. باهي شاك بولب هات نكتبو الخدمه نتاعنا توا. شاك bulbe a une probabilité chaque bulbe a une probabilité égale à 4/5 de produire une fleur. Et la production d'une fleur d'une fleur par un bulbe est indépendante de celle des autres. De celle des autres bulbes. به عندنا مفاتيح في الجملة هذه مش نوضحهم اللي هما عندنا ساعة اي وعندنا indépendante. سكلير indépendante معناها هذيك تخولك باش تعمل عملية فوا ديريكتومون. أنا معاش تولي عندك إشكالية. دونك لا probabilité نكمل تو الجملة نتاعي هنا. دونك la probabilité donc la probabilité d'obtenir 5 fleurs en plantant bien sûr en plantant 5 bulbes
bulbes, 5 bulbes et 4 cinquièmes à la puissance 5. شنو معناها؟ نوضح شوية برك هنا باش ندخل في الديتاي برشا. وكأنك عندك 6 6 6 6 6 سي كلير. 6 معناها الأولى عطت فلور هنا 4 cinquièmes et خاطر indépendant 4 cinquièmes 4 cinquièmes 4 cinquièmes 4 cinquièmes تعمل خويا الفوا نتاعك تطلع 4 cinquièmes à la puissance 5. Deuxième question maintenant, petit a. Quelle est la probabilité pour qu'un bulbe planté produise une fleur rouge? Une fleur rouge. Ben, عندناش حتى إشكالية. Le pouvoir germinatif, نكتبوا الجملة توضح لكم. Le pouvoir germinatif. Le pouvoir germinatif est indépendant. هذه مهمة ياسر. Indépendant. هذه أهم كلمة. طيب كينا et indépendant de la nature des gènes. De la nature des gènes. De la nature des gènes. Donc la probabilité, d'obtenir une fleur, qui soit rouge, et on va faire 4 cinquièmes fois 1 demi. بطبيعة الحال هذه est égal 2 cinquièmes. Égal 2 cinquièmes. Ben, juste explication صغيرة. 4 cinquièmes هذه تخص البوفوار. هذه تخص pouvoir germinatif. pouvoir germinatif. والان دومي هذه باردون نردوها. الان دومي هذه تخص روج. هذه تخص خويا روج كاو. علاش ضربناهم في بعضهم؟ هنا عندنا سينيو فوا. علاش؟ خاطر نرجعوا ديما كلمة indépendant. دونك تعمل pouvoir fois rouge 4 cinquièmes fois 1 demi. نمشوا petit b maintenant. Petit b, on fait une plantation de 5 bulbes. توا عندك 5 bulbes. كيما نقولوا بلغتنا نحن مثال عندك B1 B2 B3 B4 B5. On appelle X la variable aléatoire qui à chaque plantation associe le nombre de fleurs rouges. باهي X توا déterminer la loi de probabilité de X. باهي X بلغتنا نحن هي سيدي لوا هي الإكس هي variable aléatoire. لكن نجمو نعتبروها الإكس كيما كونتور. كونتور معناها نجمو هنا نكتبو les valeurs prises par grand X sont. On va faire 0, 1, 2, 3, 4, 5. اش معناها 0؟ مثال نفهمو شنو معناها 0. 0 معناها نحن معادنا 5 بيلب. معناها ثمش حتى بيلب عطتنا روج. فوالا كي نقولوا 1 اش معناها 1؟ الان معناها اون سيل بيب ادوني روج. 2 كالعاده 2 بيلب عطونا حكايه روج. و3 كيف 4 5 مثال 5 عطو روج. لولا روج اتسيتيرا. باهي توا هكا لي فالور وضحناها. Une plantation de 5 bulbes est une suite. تو نجمو نفهمو نكتبو الجمله نتاعنا. خاطر كايني وضحت تو. Une plantation de 5 bulbes
est une suite de 5 épreuves. لاحظوا لهنا عندنا 5 épreuves indépendantes. هذه أهم كلمة. Indépendantes. 5 épreuves indépendantes. Bon. باهي. ها هي أعز حاجة. ayant خاطرك 5 épreuves ayant chacune deux issues. Deux issues possibles. باهي خاطر كل واحدة عندها إمكانية تاع زوج حوايج اللي هم يا خويا نحطوهم. نبدو بالأ. اش معناه؟ on obtient عمال معناها تنجم on obtient une fleur rouge. on obtient une fleur rouge. وإلا العكس نتاعها أبار on n'obtient pas. أبار on n'obtient pas de fleurs rouges. on n'obtient pas de fleurs rouges. voilà. خاطر انت كي معناها كي تعمل لك لي بروف تنجم تعطيك اون فلور تنجم ما تعطيكش اون فلور. دونك اكس سوي لا لوا بينوميال. نكتبوها الجملة نتاعنا. دونك اكس سوي لا لوا بينوميال. La loi binomiale, bien sûr, de paramètres. De paramètres n est égal à 5. على 5 لهنا خاطر عندي 5 épreuves. C'est clair. Voilà. و P متاعنا اللي هي probabilité de A est égal 2 cinquièmes. 2 cinquièmes. بطبيعة الحال ال Q هي est égal 1 moins P est égal 3 cinquièmes. tel que هيا تو الجملة متاعنا باش نكتبو اللوا متاعنا tel que on a توا P de x égale à K. هذه ديجا تعرفوها الفورميل في الكور. P de x égale à K est égal C K N P K Q N moins K avec K appartient 0 1 2 3 4 5 خاطر عندنا 5 épreuves. Il vient maintenant باهي ونجم نكتبوها من بعد نجمو تكملوا. P de x égale à 0. تعوض خويا c'est 0 5 2 cinquièmes à la puissance 0 3 cinquièmes à la puissance 5 تلقى النتيجة متاعك sur 3125. نجم كله تعوضهم. باش نكتب لكم لي ريزلتا وانتم بعد تعملوا كالكيل متاعكم ثبتوا رواحكم في عقلكم. نزيد نكملوا 3 وعندنا x égale à 4 وعندنا x égale 5. باهي هات نبدو بالان. الان هذه تعطينا 810 sur bien sûr 3025. بالنسبة لل 2 1080 sur 25 720 sur هذا كالكيل تنجمو تعملوه وحدكم. اما كتبت لكم لي ريزلتا باش تثبتوا منها وكهو 240 et finalement 32 sur 25. bien sûr كتحب زي تتأكد لا somme تعمل لا somme est égal à تاعهم الكل. لا somme تاعهم الكل est égal à 1. باهي نمشيو تو ال EX. عندكش تعب بط في ال EX
EX N fois P, la loi binomiale. N fois P est égal 5 fois 2 cinquièmes est égal 2. Alors, espérance متاعنا. Troisième question maintenant. شعدنا في troisième. Petit a. Quelle est la probabilité pour qu'un bulbe planté produise une fleur blanche? Une fleur blanche qui من العادة ما عندكش حتى إشكالية en appliquant la même raisonnement. En appliquant la même raisonnement كيما الروج بالضبط. Appliquons la même raisonnement de, bien sûr, deuxième question, petit a, on obtient que la probabilité qu'une bulbe plantée, produisent bien sûr une fleur blanche et on a 2 points. عنديش حتى إشكالية كيما العادة 4 cinquième fois 1 dixième 2 sur 25. juste نوضح شنو هو هذونا 4 cinquième كيما العادة هذه pour avoir خاطر ثم avoir ونافوار هذه pour avoir كذا و 1 sur 10 هذه تخص شكون تخص بلانش نضربوهم في بعض باهي بوتي بي maintenant توا نمشو لبي soit n en entier supérieur égal à 1 n supérieur égal à 1 on désigne par Pn la probabilité de n'obtenir aucune tulipe blanche après avoir planté n bulbe. معناها هنا مش نعملو n bulbe voilà والحديث شنو aucune tulipe blanche. بلانش ما ثمش أصل أنا عندي n أما ما ثمش البلانش مش نحاولو نحسبو Pn هي البروبابيليتي متاع الحديث هذا Pn لهنا ما عندكش حتى إشكالية Pn est égal باش نكتب وبعد نفسر لكم sur 25 à la puissance n. شنو منين جبناه هذايا باش ناخذو منين جبناه انت عندك n الاولى العكس نحنا obtenir باش نوصل هنا obtenir حكاية بلانش هذيك البلانش هي 2 sur 25 ها هي هذا obtenir معناها العكس نتاعها هو 23 sur 25 معناها لهنا عبارة 23 sur 25 كيف 23 sur 25 معناها ما نتحصلش ولهنا ما نتحصلش ولهنا ما نتحصلش ما ثماش بت البلانش ولهنا 23 sur 25 هذون الان متاعك هذاك علاش جت 23 sur 25 على بويسونس ان هذيك ما نتحصلش حتى على واحدة بلانش باهي توا بيتي سي وهذا السؤال الاخراني بيتي سي قال combien de bulbes faut-il planter au minimum pour obtenir au moins une tulipe blanche avec une probabilité supérieure 19 sur 20 باهي نوضحوها بشوي بشوية ذي عندنا شوية حتى إشكالية سهلة نكتبو الساعة soit l'événement E soit l'événement E أشنو هو l'événement E هذي obtenir au moins obtenir au moins une tulipe blanche obtenir au moins une
obtenir au moins une tulipe blanche. Au moins P de E. سهلة. العكس متاع هذيك مش تولي 1 moins 23 sur 25 à la puissance n. علاش عملت 1 moins؟ نوضح شوي. شفت ال 23 هذه ايش تمثل؟ تمثل aucune tulipe blanche. aucune كذا انت حاشك au moins نحن نعملوا 1 moins aucune. هذيك هي بي دو او امتحان. باهي توا البارتي الاخرى مش تولي سهل. علاش؟ au minimum pour obtenir une tulipe avec une probabilité supérieure ou égale. توا سهله. نولوا نعملوا البي دو او امتاعنا هذيا نعملوها supérieure ou égale 19 sur 20. 19 sur 20 شنو معناه؟ معناها 1 moins 23 sur 25 à la puissance n supérieure 19 sur 20. تبدأ تخدم على روحك. équivaut 23 sur 25 à la puissance n inférieure خاطر عندنا سينيو moins 1 sur 20 équivaut. بعدها نعملوا معها ln. هنا نعملوا ln 23 sur 25 à la puissance n inférieure ln de 1 sur 20. به هاك ln هذيك تخرج لك ln. هنا ln 23 sur 25 هذاك كالكيل تردوا منه بالكم. لهنا ln de 1 sur 20. 23 sur 25 قل من 1 راهي. مال قل من 1 معناها ln نتاعها نيجاتيف. فينالمون مش تولي عندنا n supérieur ou égal. هذاك كالكيل تنجموا تعملوه ln de 20 sur ln de 25 moins ln de 23. calcul هذه à peu près 35,92. Il faut planter maintenant الجملة متاعنا. Il faut planter au minimum خاطر لهنا لازمك تاخذ العدد كامل 36 bulbes. Pour obtenir au moins une tulipe blanche avec une probabilité, avec une probabilité au moins avec une probabilité supérieure ou égale à 19 sur 20. وهذه بطبيعة الحال نتمنى للناس الكل إن شاء الله الناس الكل 19 sur 20. ربي ينجحكم.